Beth sy'n angen ei wneud I blannu 100 eglwys iach yng Nghymru dros y 10 mlynedd nesaf? Tua 200 mlynedd yn ôl, dywedodd Christmas Evans, un o'r rhai nath blannu mwy o eglwysi yng Nghymru erioed. Efallai na welir un genedl yn ôl rhyfeddu y Cymru wedi cael ei hennill mor gyfan I wrando yr Efengyl. Mae teau cyfarfod wedi ei hadeiladu trwy holl gonglau y wlad. Ni ellir dangos un genedl o'r un rhyfeddu. A ddechrau y ugeinfed ganrif, oedd tua 90% o boblogaeth yn addoli'r Iesu bob wythnos hyd yn oed cyn y diwygiad. Bydde fe'n hawdd I feddwl na fydde dyddiau da yna byth yn gorffen. Ond eto, nawr, does dim syniad gyda rhan fwyaf o'r pobl sydd wedi ei magu yng Nghymru am bwy o Iesu ac beth mae wedi ei gwneud dros nhw. Felly sut nawn ni ymateb? Fyddwn ni'n ymateb gyda ffydd neu ofn? Fyddwn ni'n ymateb gyda uchelgais neu difaterwch? Dros y blynyddoedd diwethaf, mae Duw wedi bod yn tynnu crw o ffrindiau o ffydd at ei gilydd sydd wedi cael eu taro unwaith eto gydag uchelgais dros yr Efengyl yn y gwlad digred yma. Ac yn y crw yma, mae Duw wedi geni angerdd dwfn dros ei ogoniant yn y wlad a gweledigaeth I weld 100 o eglwysi yn cael eu plannu yng Nghymru dros y 10 mlynedd nesaf. A dyn ni eisiau chi I fod yn rhan ohono fe. Rydym yn galw'r fenter plannu eglwysi hon yn 100 I Gymru. Dyw hyn ddim jyst am un rhwydwaith neu enwad. Dyw hyn ddim am unrhyw brand neu tribe. Rydyn ni eisiau cydweithio gydag unrhyw un sy'n caru'r Iesu, sy'n caru Cymru ac eisiau cydweithio I weld yr Efengyl yn trawsnewid bywydau a chymunedau ar draws Cymru yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ac felly, mae strategaeth yn syml. Ni'n mynd I weddio fel bod gogoniant Iesu a bywydau miliynau o bobl yn dibynnu arno. Dyn ni'n mynd I godi byddin o ordinary intercessors I danio 100 o oriau gweddi bob dydd dros blannu eglwysi a dros diwygiad yn angwlad. Dyna eisiau Ysbrydoli ton newydd o arwainwyr arloesol I fynd I bob cornel a chymuned yn Cymru yn y blynyddoedd sydd I ddod. Byddwn ni'n gweithio I arfogi y rhai sy'n plannu eglwysi a'u timoedd trwy bartneri gyda organisations gred sy'n gweithio yn Gymru yn barod. Ac wedyn, ein gobeithio I danfon nhw allan I caeau cynheuaeth Cymru tra'n darparu cymuned relational I fod yn gefnogaeth ac anogaeth ar hyd y ffordd. Pwy bynnag ydych chi, ble bynnag chi'n gwylio'r fideo yma, baswn ni'n caru eich cael yn ein byddin o intercessors cyffredin. Faswch chi'n rhoi 15 munud yr wythnos I weddio dros Gymru, dros plannu eglwysi a dros diwygiad yn ein gwlad. Seiniwch lan ar 100.cymru. Neu efallai chi wedi cael eich ysbrydoli I chwarae eich rhan. Mae'r ysbrydlan yn barod yn gweithio yng nghalonau, menywod a dynion ledled Cymru a'r byd. Os mai chi yw hwnna, os chi'n ystyried cael eich hyfforddi I blannu eglwys, bod yn rhan o dyn neu chwarae eich rhan mewn ffordd arall, baswn ni'n caru clywed ganddach, i'ch helpu, i'ch annog ac I gefnogi sut bynnag ni'n gallu. Yn olaf, arweinwyr eglwysi, baswn ni'n caru eich cael chi a'ch eglwysi yn ymuno gyda ni ar y siwrni. Gawn ni weithio gyda'n gilydd I weld y llanw yn troi, I weld eglwysi yn cael ei plannu, a mawl I Iesu yn cael ei ganu ar draws y genedl gwerthfawr hon unwaith eto. Gawn ni gysylltu â'n gilydd a breuddwydio gyda'n gilydd. Ac felly, wrth ni gamu ymlaen gyda'r fenter hon gyda'n gilydd, ni'n gwneud hynny yn ymwybodol iawn ond mae'n cychwyn ni. Mae lot ohono ni yng Nghymru yn teimlo yn fach, gwan, defeated ac ofnus. Ond mae ein hyder ni mewn Duw sy'n defnyddio y math yna o pobl I ddod yn newid mawr trwy ei nethau. Fel Dafydd o flaenglaeth, rydyn ni'n teimlo fel nawr yw'r amser yn ei gamu ymlaen gyda phyrpys, uchelgais ac yn llawn ffydd, yn ymddiried yn Dduw I defnyddio yr ychydig sydd gyda ni I dod â gogoniant i'w enw. Fel y exes yn dychwelyd yn amser Ezra, ni'n teimlo fel nawr yw'r amser I godi ac adeiladu, I gydweithio y lenwi'r wlad gyda temlau yn llawn o bresenoldeb Dduw. A fel disgyblion Iesu yn y uwch ystafell, ni'n teimlo ein meistr ni
yn ein danfon ni allan gyda newyddion da i rannu a gyda'r ysbryd glân yn nethu ni wrth i ni fynd.